Olwabhice lobunkokheli kwi-ANC lungena luphuma ezinkundleni zamatyala. Nobhala jikelele onqunyanyisiweyo wombutho u-Ace Magashule ufuna ukubuyiselwa esikhundleni, kodwa ke uphoxeke emifinyeni kwityeli lakhe lokuqala namhlanje. Ujaji Kolapen ukhuphele ngapha kwegate uNkosenhle Shezi noMaweri nabebefuna ukuba inxalenye yesi sikhalo sikalo kaMagashule. In the intervention application of Mr. Mawere, the challenge in terms of Rule 7 is dismissed and the application for intervention is struck from the roll with costs, including the cost of senior counsel. In the Interne matter, the application for intervention is struck from the roll with costs due to non-urgency. Yena ke uadvocate Dalimpofu umele uAce Magashule kulomcimbi ukuthi kubucala kukaMagashule obone esityiwa lizembe ukulandela isindululo sombutho kwinkomfa yalombutho yango-2017 nalapho uba ngabe uyabandakanyeka urhwaphilizo okanye unezityholo khawukhe uthi kubucala. If 25.70 is not justifiable, then the SG must be reinstated. If it is justifiable, then it must stay suspended. It's that simple. But here we're dealing with a clause rather than a section in a statute. Kaloku Mpofu umele uMagashule ngelithi ukunqunyanyiswa kwakhe uMagashule lo kwakutenxile kumthetho wombutho. Liyaqhuba ke lityala kwinkundla yaphakamileyo yoMzantsi Gauteng ngomso. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.